don't know why. Aya, chakula naye tunaenda kutafuta mbali, kama hiyo kibarua, alafu tunaenda kilomita kama 50 hivi, na ni mguu tunatembea nayo. Saa ingine kuna kitu, saa kama mwaka hii sijavuna kitu yoyote. Juu kulikauka, kiangazi ilikuja, yani. Kulikuwa na kiangazi sana, sana. Na mpaka saa hii kuna kiangazi. Unapanda eka, hakuna kitu inatoa. Ng'ombe zimeisha last season, for the last 3 years. Hata hii majani naokota huko chini tu, imetoka huko chini, unauzia moja 500. Sasa utatoa hiyo 500 wapi ya kununua? Kimathi Ngari, uria ni mwerekithia wa mibango ya mwanya kiri thirikari ya kaunti ya Meru, na agwete nteto iu mbaru, akigweta imwe cia ntuura iria bonete inyirikite kaunti ya Meru. Mbura nirambiririe, lakini twiji antu bandu no bainyirikite, especially in Meru County, rutere rwa Buuri, gwataga area cia Ntumburi, area imwe cia Kibirichia, especially Kibirichia baria barimaa mwitune, twiji ntere imwe cia mwitu ciaingirwe nandi batirimaa ku. Na inya baria ba benefita through kwona ibarua, no ja baria bakaraa machaka, twiji ibaumire nandi naria batiumbaga gukinya mwitune. Kuri inya cia part of Tigania, iria iburite na Isiolo. Kuna ri uju, Kimathi nagwetete ati thirikari ya kaunti ya Meru itongeretwe ni ngavana Kiraitu Murungi iri mustarine jwa mbere gutetheria akari na biakuria, o amwe na mbeu cia kwanda season iji betite na mbere kubacwira ntaira. Meru County, twi very lucky kwithirwa twina governor wiji kwaria na partners babaingi mono na wendi partners babaingi mono. Ja ri nkuga itugeragia u distribute irio kiri area tofauti, itwakaa na so many partners bejaga. Twi process ya ku distribute irio biria, na itukugeria ku make sure through process iria itumairwa, itugukinyira uria Mumiru uria wina mpara. Na itwiji most needy, itwiji antu baria bena thina gwetu mono. Every sub county twina muntu witagwa sub county administrator, baria bawakaa na administration iria ingi ya chief na bangi, na ikundi tofauti biria twibio, na itwiji twi ikundi bia disability, twi ikundi bia ekuru, twi ikundi bia akuru, the elderly. So twakaa na ikundi biria bionthe ku make sure muntu uria ubatere mbegu iria ni kumukinyira. Nkiripotera Weru TV kuma Manyanga, wondine ya Kisima, gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.